léamh agus fáilte inniu be míad ag léamh ná Lig Sinn I gCathú le Pádraic Ó Conaire, lead us not into temptation. Ná Lig Sinn I gCathú. Ag seo scéal eile a bhain mé as an sean leabhar síneach. Feicfar ó insint an scéal agus ó alsúnacht an údar gur bé an duine céanna a scríomh é féin agus an ceann eile a duines mé roimhe sin. Nuair a bhí a lomba ina rí ar chríoch na nabatíneach, bhí séir chluithe ann agus bhí cáil mhór ar fud an oirthir as abhsa cheardaíochta. Bhíoh ríthe mór ó thíortha I bhfad I ggéin ag tríal ag iarraí dealamh na íomhá éigean eile a dhearradh dóibh as an mar crua. Ach dúiltaíodh sé dóibh, séithir mór dealamhóireachta a bhí ceaptha aige féin a chur an níomh sin a raibh uí. Agus leis an obair sin a dhéanamh ar a chochúlacht, chréig sé na cathracha móra agus na tithe úsle ina míag fáilte mhór roimhe de ló agus de híthe. Chréig sé a athair agus a bháthair, a ratháiricha agus a grafúiricha, a chomhlúidir agus a cháirde ile, a bhaon mhór agus a cháil. Dág sé ina dhéag iad agus clúis leis é féin agus seanmhaile gur thrug siad deireadh chuile a bhí congarach do choléir marmar Bain ar bhrúg srutháin chrónánaigh. Thugadidir dhá bhas sa deireadh sin, ba suan agus ba oibre, agus bhíodh an beirt ag obair sa ggóléir, ag buint marmar I gcóir an títhir, go déach an ghrian faoi gach oíche, agus I ngach chloch dá muinedís deachach an ceardaí cuid den séithir mór dar thug sé a chrí. Agus thugach aitis agus meanma gur éirigh leis scaradh le bhuais agus le muoin bhréagach an tíl. Bhí a chrí agus a anam ile tugtha don obair mhór a leag sé amach dó féin. Níor chuignigh sé ar an obair sin, an síl a bhí caite aige, bailte móra, cathaimsire, chomhlúidir bán álainn, ní raibh iontu ach neamhnaí I gomórtas leis an obair a bhí le déanamh aige. Go dain is ar éigean a bhí na clocha buinte agus I dro aige féin agus ag an seanmhaile go raibh dearna déanta aige ar a raibh caite aige dá héal. An ceap úsal úd a bhí ina aigna agus bhí folathe sna clocha marmar, thosaigh sé ar a nochta lena chasúr agus lena híséal. Bhíodh sé leis féin sa maith beag I lár na cuille craobhí ar bhrúach an trothlán chrónánaigh ag obair agus ag siar obair ó éirí gréine go teacht oíche. Is minic a bhíodh tara na chasúr le chlostáil sa deireadh agus na héanla ina suan agus leagaigh sé a ornéis uí agus hí sé congarach dá héair a scrúdú agus ag mac na bhéir. Thugad na héanla oíche amach agus é sa bhacnamh sin, agus nuair a lasa sé a lóchráin, bhailíodh míon bhíaltas go hánach na cuille timpeall ar a bha. Agus thugad cuid a chuisteach ar an doras chuige agus cheapach an séithrí gur ag éire a chéair a bhíodis. Agus ní imíodh siad go dagad an seanmhail lena chuid bia, le torthaí na cuille agus le huisce ón bharráin, agus chathach an bhirrtacha an lón in éanacht. Nuair a bhíodh an bia caite acu, chuir dís beirt impí ar na déithe, deire an ceardaí go gcuir na déithe spracha I mo dhéalga, an seanmhaile le a chud oibre a dhéanamh a bháistear, an ceardaí go méadaí siad solas míntaine, an seanmhaile le a chud oibre a dhéanamh a bháistear, agus le dúthracht agus le díalseach na bhacail chuirc an bhirt scáil ar na bhean bhíalta clúmhacha a thugad isteach ar uorláir cúthú, ach ar bheith chríochnathe don fadróireacht, hagadíist an athúr
agus danadíiste fud an tí agus an bhirt air ina sábh chola an ráitnach hiram don. Ráitnach agus uair luachar is mó a chud líoch siad, agus deictí Scéal óna héithir aghaidh an saothrí go minic. Ach ní raibh buail don Scéal sin a bheith leathchós sa léir leis an gceappa a bhíodh ina aithne ina chola féin dó. Thug an rí, alumba, cnuasach cuairt an geardaí uair. Dairigh leis na habatínig smacht a chur a sean naimhde na páirteach, agus ceapach gur a eilúnach an trá le teampall úsal a thógáil in onóir do dhia an chugaigh ina bríomhchathair na tíre. Ach cá bhaithí ceardaí leis an teampall a bhaisiú le dealamh ach an ceardaí úd a chréag iad. Chuaigh an rí féin agus a lucht leanúna ag tríal air. Sin a raibh de maith dóibh ann áfach, níor éirigh leo a bhréaga, ór ná airigid, tithe áile agus bíon na milse, chuacht agus cáil i measc daoine, is beag mo bheas orthú ar san ceardaí, níl uam ach an deireadh chuile seo a bheith fuam féin. Níl uam ach an smaoine bhí gine i mo cheann a chur i gcríoch an marmar crua bán álinn i dhearra. Tá an síl mór, tá ceardathe eile ann a ghlachas mhór bá go bannachtach. Teagaí ar a dór, ná cailígí an lá ormsa, agus chrum sé ar an obair. Hial an rí a bheala ar chuí eile. Gheall sé dúis mhór dó. Dúis níos úsla ná éon dúis a tarragach do cheardaí riamh ribhe sin. Ach lú mise ná asal fiáin an sléimhe ar sa an ceardaí, is féidir leis an asal fiáin a chéal a chathamh ar a ráadói. Fáinne sé bás leis an ocras go minic ach is úsla é. Más bachta ná a bhráthir atá faoi chúing an duine. Asal fiáin sealamh mise. A rí agus níl éon gnó agam de bhhain mhór de hithe úsla de mána ná de Scéalta leithne. Isce ón mhórán, cuireadh ón Gaeil, solas na gréine agus an tláinte amháin atá uaimse. Agus táirg buint an talis díomanis a rí agus rug air a chasúr agus a híseáil. Ach bhí ní tuisce a bhí an rí agus a chólach imethe uaidh ná tháinig drang eile ar chuairt chuige. Ní drang réine a tháinig chuige an uair seo ach mion bhíalta scíthánach de chuile agus a bhíidir ag eitilt timpeall ar a cheann, agus timpeall ar a héithir. Ach nóir bhaigh sé sin ann iad, bhí sé ag macnamh chomh mór sin. Bhí sé ag obair ar feadh níos sa uair, ag iarraí íomhá mná a dhearra. Bhí sé tin tuirseach tnáthe laghvisnú, mar ní raibh ag éirish leis an chuma thoráilean ba léir dó a bheith i bhulach sa marmar a oilsiú. Hit an oíche air, las sé an lóchran agus dhearc sé ar a híthir a lámh. Ceir de bhí air nar éiad sé an obair a dhéanamh mar ba chóir. An an túl a bhí cinnteach leis? Níor bhí. Ba léir dó an bhean a bhí folathe sa marmar, ach an lámh a bhí ag clise air sa deara. Ba chóir leis nar bhí an lámh chó cliste is a bhí éon lá riamh. Ach bhí sé go cráite. Bhúil sé faoi ar stóil beag agus cha sé achar fada ag macnamh gan chóir a chur de. Tháinig a cheann chomhlúidir, mílta scíthánach na híthe agus mílta cearachas agus fehéadí éagsúla eile isteach ar a uairlár chuige. Bhí an ghealacht lán agus an solas brá uathaí. Bhí nead réaltóg beag sa spéir thir, agus chunachtas dó go méid leis dá bhéadach sé taitneamh na réaltóg sin a chur súla na mná a bhí an múnbú aige. Hit scamal ar an dalamh,
Beíoch éigean ón gcaol a tháinig sa doras agus a bhain solas na gealaí de, sin a cheap sé. Thóg sé a cheann. Ní beí chuile a bhí ann, ní Bain a bhí aige ann cheap sé, ach gin ihe na chuile. Áil na mílta eile a thugad ar cuairt chuige, ach is é ar éigean nar bhain áileach na mná más Bain a bhí intí an chial de. Réal tóga lonracha a bheith á asúla, néalta tornaí, ihe a bheith á folt, a cuma agus a dealamh, híal an ceardaí na bhéadach an cuma agus an dealamh sin a bheith ar an síl ach go bháin is smuointe duine. Chur áileacht na mná imagla air. Dá bhéadach sé cuid den áileacht a chuid uthí I gcóir a héair. Ach ní Bain Scéalta a bhí aige ann, ach Bain aislinge, nuair a dimóch an ihe dimóg siise cuma. A tháinig an céad léas de tholas an lé agus níor imig si, ach ina sí sa rathnach ag dearcha air le na súile lonracha. Is iad na déthe heol I mo chró le bheith ina mún le céird agam le mo híthir agus mo héal a bhaisiú ars an ceardaí leis féin. Agus thug sé na mílta beanach don na déthe gur éisteidir lena glór gur chomhríodar leis in uair a gá. An bhean a bhí a bholacht air sa marmar crua ba ghearr an bhfuil air a nochta, ó bhí siise aige le cabhrú leis. Tá slí mhór thráchtála idir príomhchathair na Nabatéanach agus Armána atá I gcríoch an fórtaigh. Níl lá sam líon nach bheictar ceannatha ar an slí sin lena gcuid camel agus lena gcuid asal agus lena gcuid múlaí agus airí aontacha le díalacha. Siad í mínas siscarnacha ó hir na Haraba, sreolta boga slána ón tín, clocha bua ó hirtha alta roite, an deisirt, gréas aber ó férs na géta tampa, agus chonig an bhean na háirí sin ar grom na gamal agus ar an nasal agus iad a gabháil an slí, agus chur siad dúil a gré I gcuid díobh. Chonig si buan mhór ceannatha chuithí a níor trasna an bhachar a lá agus ina sí cos an orláin le taobh na slí. Rinneadar cónaí ag an bhórán le hiisce a thuairt dá meitheag. Bhí ceannaí óg ar an mhuin agus ó bhí an bhean a bhí in sí in aice an orrán an dá thúil, chuir sé caint orthaí. Thaspáin sé siúd de, bíú 8 géad I ach arbach an cloch úsal a thaspáin sé de. Feicfar an cloch sin I go róin ban riana cuachtaí sa dain hir ar sa an ceannaí, dá mo ghuine sever mé ar sé, ní scarthaing an cloch úsal ón meán úsal áilinn go deo, agus chuir sé an cloch ag sprácharnig ina dúolc búclach. Chonig siise an linar atá a tháinig ina súla na bhar ar eicáil áileach na chluthe agus ar eicáil a háileachta féin dóibh, agus ar éachant isteach in lé isce an óráin de, thug si céir a rinne na súla níos slosfar ná an cloch féin. Rinne si rún daing ar an tuirt go mbeadh clocha, bua agus éadí mína a cibh festa. An ihe sin rinne si caint leis an geardaí. Daoine nach bhfuil lech ó chluiste leatsa ar sa siise, is féidir lo airgid a dhéanamh, is féidir lo cúltacha luachmhara agus seoda a bhronna ar na mná. Ba chóir duite an beag sin a dhéanamh ar mohansa. Dúirt si an caint sin agus caint nachí, bheal agus bhladar agus bhréag si le bríthir a binne agus le glór bog ceolmhar, agus le féchantí grábhara agus leis an éile clasíocht a thug na mná lo ó thuchas. Agus ó thug seisin na seacht ngrá ar chrácht má bhachsa san 8ú caibidal déag dá leabhar ar san seanú ar sinach, ní húna lam gur gheall si de. Ag an gá lá
Ní an sithe mhór dar thug sé a chrí a bhí sé gobar ach dealamh bheag púrach a déad bhí a díal go réig sa chathair. Agus ó bhór siise a chéad bhlaseach de mil seán an tíal ba vinnig a tríal an gachar chéana sin agus dealamh éigean duna dealbh a chur si íalach an gardaí a bhún lú de iompar a cé. Lán anamna do bhean álinn an molla, mollach sa chathair do bhéadach si cónaí sa gachar bheadh fillí agus ís cóil agus ís alí na cathrach ag bailú ina timpeall á molla agus ís sír walla ag canna dúánta agus fáinde. Ach bhí isaché ná bhéadach si an ceardaí a bheala lei isteach sa gachar gan dua. Cuide an buite a bar a déalach an don aber, chur an ceis sin imní mhór orthaí, ach sa deire bheas si nach bhéadach si éon bhuite áil a bar ná í féin. Tá fuam scara leat siise leis lá, ní háil lom an fásach fiáin seo, sa gachar a chónós mé festa, agus tháinig na frása deor bréagach ó na súile dua lonracha. Ach níor scar siad le chéile, chréig an ceardaí an deireadh chuile, chréig sé a cheann cholúdar na mílta beag scíthánachta a chagach ar chuairt chuigeadíthe, chréig sé íomhnas na chuile, tríal siad beirt an gachar. Má thrua an fear a bheran na seacht rá do bhean. Ach an séthe mór dar thug sé a chrí, lean sé den aber go maith ach bhí an sean inmh imethe. Bhí an sean Scéal fága ina dhéagaige, tháinig athrú mór de réir a chéile I ngán istó. Na sean gnás a chhlaach sé sular scar sé leis an gachar an chéadúir, thosaigh sé an gleachta anna athúir. An tean dú le bhí aige I ngéas an tíal athbheoach iad. Agus chuig an ceardaí I nonacht in aig an lei, má bhí bheas mór féin ag an bobal Thug an rí cuairt ach níor bheith an fear céine bhí an ribhe an uair seo a bhí ribhe sa deireadh chuile. Chúla sé go raibh an saothair mhór dar thug sé a chrí in áil le bheith chríochnathe aige. Ní raibh ceardaí fácatha acu leis an teampall úsal a bhí á thógáil in ónor do dhia an chugaigh a bhaisiú. An bhéadach seisin an saothair mór a bhí ar láimh aige féin, a athrú an áid seo agus eile. Fuair sé cairde trí lá le macnamh a dhéanamh an scéal, ach dá ghanach dá raibh sé ghiúltóg sé dómh éon athrú a dhéanamh a chud oibre marach an bhean. Óir le chathaibh a bhí uaidh siúd. Tá do chéithir go hálinn si agus cá bhaithí áit níos iúnaí le saothair úsal dealmhóireachta a chur ná I deampall mór I bpríomh chathair do thiara. Agus ní bheith ort athrú a dhéanamh ach athrú suúrach. Níor chrácht si an dúis mhór a gheall an rídó ar churbe. Dhéal an fear don bhean. Ní fiosdúin cé na curanna míltacha eile dhéanach a lehéad dá mé clán ar san seanúdar sínach agus gráin aige dó. Chríochnaíoch an saothair mór faoi dhearra, churach ina cheasamh sa teampall ach ní raibh sé de chead ag éon neach dul ag féchant go nochtach an rí don slua I dosach. Nuair a bhí an éile rud I gcóir chuig an ceardaí isteach sa teampall ina éonar le dearcha ag obair a lámh. Leis an saothair mór dar thug sé a chrí trá a bhionn scrúdú. Bhí saothair a héal ó sa chóir an siúd, agus dáin sé ann I gcaitheamh na híthe ag féchant agus ag macnamh agus ar a héal. An ceap, an smaoinemh mór a tháinig ina cheann I dosach, so le thosaigh sé an obair, ba léirdóir nar éirigh leis an ceap sin a chur I ngníomh. Ba léir agus ba tholéirdó sin, luch sé, cén fá,
Chur sé éalde an athúr agus é leis féin sa teampall mór úsal. Gach smaoinemh dár tháinig ina cheann, gach deachnaíomh agus gach drochnaíomh dá nearna sé ó thosaigh sé ar an obair, chuir sé trína chéile iad. Bhí an úsleacht ann an uair sin agus an óige, agus thug sé go bacht cé mar a chráig an úsleacht uí agus cé mar a hill an ísleacht. Thig sé cé mar a athraíoch a héithir de réir mar a athraíoch a bheon agus a chrí agus a anam féin. Ar maidin, tháinig an rí agus a lucht chomhairle. Tháinig ríthe ó thiortha i ggéin. Tháinig an pobl gan anam I méal éan draine. Díobh ach anam an ceardaí mhór a bhí in ann an cloch uair a bheon. Ach nuair a bhain an rí an brat an saothar mór dealmhóireachta. Ní dealamh cluiche a bhí le feiceáil le na ríthe ná ag an slua ach dealamh fiola. Bhí an cardaí ina hí ar chloch ann, agus an dólíos agus an brón mór agus an brise crí le thuairt faoi deara I ngach cóir dá chura. Agus an saothar dá dug sé a chrí trá bhí sé ina smitheríní ina hímpó. Agus an bhean úd a bhfuil an Scéal agus an saothar ach sin scéal eile.